M87-81 Já. Sigur hérna í kvöld í vel, mjög sérstaklega leik sem endaði bara í nafnskvöld. Já. Hvernig svona metur þú leikinn? Við vorum búin að spila rosa vel. Við varstum einhvern veginn svona í þriðja leik, þá vorum við að missa þetta. Við vorum einhvern veginn svona bara að vera kæruleg sér, þetta væri bara komið í höfn. En svona, svo að í fjórða leik þá var dorðið þarna bara eitthvað tvösti eða eitthvað. Ég var svona einhvern veginn áttaði mig ekki á því fyrir en þetta var svona einhvern veginn rosa asnalegu leikur einhvern veginn. En já, gott að vinna svona senstu mínútum. Já, það var einmitt þannig að það er ekki skora stig bara í einhverja fjórða mínútur. Nei, nákvæmlega. Og spenna hjá báðum liðum og miðað við það að þessi svona leikur, þið eruð svona endið í miðadeild bæði lið. Já. En það var alveg bara væti, bara stemming. Og... Já, við ákveðum fyrir leikinn, við ætlum bara, það eru tveir leikir eftir, við erum ekki að fara í playoffs, það er bara, við erum bara búin að sagt okkur við það, bara, bara áfraga, bara klára þetta, segjum sér tvo leikinn að hafa gaman. Það var svolítið stemmingina sem við ætlum að gera í dag, mér fannst þið svolítið tapa í seinni hálfleik, því að við vorum ekki að hitta, einmitt þannig að þegar við byrjuðum bara komst langar tefli sem hvort liði skoraði neitt, sko. Og mér fannst þið ætlum bara að hafa gaman í dag og mér fannst þið ekki bara ná því. Já, þetta var alveg mjög skemmtilegt fyrir áhorfendur. Já. Það svona reiðilega svolítið í leikurinn hérna á tímabilinu sem þú segir, þú skoraðir ekki 20 stig í fyrir hálfleik. Hafið svona aðeins hægðið á unnið í seinni hálfleik, þú varst ekki að skjótast mikið fyrir utan. Áttuð þið erfiðara með hvernig teginn á mótið þeim eða? Já, samt ekki. Við einhvern veginn fórum að sætta okkur við það, af því við vorum að hitta svo mikið fyrir utan, þá einhvern veginn fórum að sætta okkur bara við það að skjóta fyrir utan. En svo tókum við ákvörðum bara, við ætlaðum að fara svolítið að dræfa inn í þar af því við fengum milli í hvert skipti. Þannig að ég held að við verðum bara svolítið hræddar á tímabili, bara ákveðið ætlaðum bara að standa fyrir utan, bara sætta okkur við það. Tímabili svona í heild, þið farið ekki úrslit í keppni eins og segir. Þú komst á Fjölni í fyrra, góð uppbót við, já, uppeldisfélagi. Já. Verðið þið ekki áfram kjarni? Jú, það er ekkert ákveðið ennþá, það er... Við veitum ekki hvort það haldi áfram eða mér stærlega líklegt en ég veit ekki alveg hver staðan verður. Mér langar að halda áfram, mér langar að koma heimaliðinu upp og svona. Það var náttúrulega planið en það gekk ekki í þetta skipti og það er alveg ennþá markmið að fá að koma heimaliðinu upp og loksins þegar það komið meistaraflokkur. Þetta er náttúrulega bara þriðja ári sem við erum með meistaraflokk hérna heima í Þorlákshöfn. Það er búið að vera þannig í Hveragerði en ég er náttúrulega úr Þorlákshöfn og það er ástæða fyrir ég kom tilbaka. Mér langaði að gera eitthvað skemmtilegt með heimaliðinu. En það gekk ekki þetta skipti þannig að ætli maður haldi ekki áfram og reyna að gera eitthvað. Já, það er svona málum annað að þið eru með gæðin, þið kannski eru ekki með hæðina, en þið eru auðvitað með gæðin. Spurning bara með sjálfstraust og trú. Já, það við náttúrulega erum svolítið ungt lið, eins og kannski flest önnur í fyrstu deildinni. Ég held að það hafi verið bara rauninni sjálfstraustið sem bara bregðast okkur í þetta tímabili. Sem er svolítið leiðilegt með að við hæfileikana og það sem við allir við getum gert það sem við viljum í þessari deild. Það var svolítið leiðilegt en kom svolítið svona down-kafli hjá okkur á augustundu þar sem allir bara hættu og vissi ekki neitt og bara yfir tímabilið og það er bara eitthvað sem við þurfum að vinna í og ég er bara, já, spennt fyrir komin tím. Já, það er eitthvað uppbygging, þróun í gangi og bara hlakka til að fylgjast með ykkur á næsta tíma. Takk fyrir.